y sus besos éranme todo. Sus caricias mis sueños, sus brazos me atarían a su cuerpo para burlar la distancia, y sus manos tomarían las mías para fundirlas en un todo. Y volé tan alto que no tuve miedo a caer, y reí tanto que no tuve miedo a no volver a hacerlo. Sentir tus manos, oír de la nada ese susurro que me volvía a la vida, y soñar que junto a ti todo sería posible, que tú todo lo darías y sin miedo todo yo te lo daría. Llega un nuevo amanecer y con él se va una noche sola. El calor del sol me dice que has pensado en mí, mientras el viento galopa a tu lecho y te lleva lo más dulce de mis besos, y mis ojos no se cansaban de mirarte una y otra vez. Tus ojos se reflejaban al sentir y los míos te decían palabras que mi boca no era capaz de emitir. Toma mis manos y júntalas a las tuyas. Besa mis labios para fundirlos en mi memoria. Mira mis ojos y refléjate en ellos. Toma mis oídos y susúrrale tu amor. Toma mi cielo y enséñale tu querer. Toma mis brazos y fúndelos en tu cuerpo, y juntos veremos un nuevo amanecer. Porque cada verso lo vuelvo eterno, y tus caricias las llevo aquí, muy dentro. Porque quisiera hablar 1000 idiomas, y al verte y viajar a 1000 países por solo oírte. Y en cada paso de mi memoria guardar las veces que te distingo en mis sueños. Ella va dejando su esencia al pasar, y yo le dejo al viento un suspiro. Mi pensar, tu voz me susurra en sueños, y en vida te anhelo. Y este calor que me habla del amor, y estos latidos que escapa de mis pesares hacia ti, cae la fría noche y miro las estrellas, estrellas por estrellas, desde lo más infinito escucho como el viento me llama en sus pasadas hacia ti. Cada vez que el viento roce tu rostro, serán mis caricias, mis anhelos de tenerte más allá del amor. Susurro la noche y el viento cobija mis sueños, en donde viajo hacia ti y me pierdo en tus brazos. A ponerse el día me despiertan los anhelos de tu venida.